Gweddwch yn uchel i'r arglwydd, gweddwch o bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o hyd. Dewch at yr arglwydd gan ddathlu, cyffeswch mae'r arglwydd sydd i'w. Ni yw ei bobl a'i ddefau, ein bigal ein gwared o'r i'w. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendithiwch enw frenin ef. Ac eto, ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendithiwch enw frenin ef. Gweddwch yn uchel i'r arglwydd, gweddwch o bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o hyd. Ffyrwch yr arglwydd gan ddathlu, cyffeswch mae'r arglwydd sydd i'w. Ni yw ei bobl a'i ddefau, ein bigal ein gwared o'r i'w. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendithiwch enw brenin ef. Ac eto, ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendithiwch enw frenin ef. Arglwydd mor hael, mae'r arglwydd mor dda, ac mae'n aros yn ffyddlon o un genhedlaeth i'r llall.
Bore da iawn I chi gyd. Croeso cynnes I Gersalem. Mae'n really lyflu gweld pawb bore yma. A bore yma, dyn ni'n cael oedfa diolchgarwch ni. Lle dyn ni yn diolch I Dduw am ei holl fendithion ato ni leni. Nawr, tra bod chi wedi bod yn cyrraedd, os ydych chi wedi bod yn eistedd rownd y byrddau, mae yna gweithgaredd bach wedi bod a mae yna rhai ffrwythau a llysiau wedi cael eu rhoi allan ar y byrddau. A'r tasg oedd I chi edrych a meddwl ym mha fis oedd y ffrwythau a llysiau yma mewn tymor. So os rwy'n yn gallu gweithio fi, beth yw'r un fwyaf cynnar oedd ar y bwrdd chi? Pa un oedd gyntaf yn y flwyddyn? Dych chi'n meddwl? Caleb. Moron. Pa fis ti'n meddwl mae moron mewn tymor? Neu ofyn fel hyn, pa un sy'n dod mewn tymor yn Ionawr, Chwefror, Mawrth? Nionyn. Nionyn yn bosib. Na, dim tomato. Mae gyda ni rhai atebion draw fan hyn, fi'n meddwl. Na, dych chi'n oce. Iawn, oce. Brocoli, mae brocoli bach yn hwyrach. Panas, mae panas mewn tymor diwedd y flwyddyn, so falle bod rhai dal y gwmpas mis Ionawr. Panas yw'r rheina. Oce. Os na pa un sy'n mewn tymor gwedwch erbyn Mehefin? Mae yna tipyn yna erbyn Mehefin. Mae nionod yn hwyrach. Na afal yn hwyrach. Alice? Na, Mehefin. Pa un ar eich plat chi oedd mewn tymor y Mehefin? Na, dim tomato. Brocoli! Da iawn! Brocoli! A hefyd, mae moron yn dechrau dod I tymor mis Mehefin hefyd. Mae moron o gwmpas lot o'r flwyddyn dydy. Beth am mis Medi, mis Awst, mis Medi? Beth oedd ar eich plat chi oedd amser? Mwy ar dion, da iawn Alice, ie. So ni'n gweld mwy ar dion, mis Awst, mis Medi. Beth am afalau? Yn draddodiadol. Fi'n gwybod... Wel, maen nhw yn gwlad ni hefyd. O'n i'n gallu tyfu falau yn gwlad ni hefyd. Pryd maen nhw yn ei tymor? Sam. Yn yr Hydref, da iawn. Yn yr Hydref. Os na unrhyw un dyn ni heb siarad amdanodd ar y plat nawr, nionod. Oedd nionod o Awst Medi ymlaen. So, fel dyn ni wedi ffeindio allan, mae pethau yn ei tymor mewn gwahanol adegau o'r flwyddyn, ond pan dyn ni'n mynd i'r siop, dyn ni'n gweld popeth ar gael trwy'r flwyddyn erbyn hyn, yn dydyn? A mae hwnna, achos mae pobl yn tyfu pethau trwy'r flwyddyn, ond mae hefyd pethau'n cael eu mewnforio yn hedfan neu a dod ar long un gwlad ni, fel bod ni'n gallu cael y ffrwyth yma a'r llysiau yma trwy'r flwyddyn. A mae bod e'n neis bod hynna'n digwydd, mae yna ochr gwael I hynna o ran cadw'r byd yn wyrdd, yn does? Gyda'r holl carbon sy'n cael ei ddefnyddio. Ond flynyddoedd yn ôl, oedd yna ddathliad, achos oedd y cynheuaf yn glir yn mis Awst Medi Hydref. A oedd yna ddathliad, a dyna pham dyn ni'n cael dathliad y cynheuaf diolchgarwch amser yma o'r flwyddyn. Nawr, cwestiwn, beth sy'n gwneud I popeth dyfu? Beth sy'n gwneud I pethau dyfu? Os rwy'n gallu gweiddi allan rhai pethau? Haul? Dŵr? Ti angen yr hadau? Carbon dioxide? Da iawn. So mae yna lot o bethau. Ond beth sy'n... Dim rhy oer, dim rhy boeth. Mae rhaid i'r tymeredd fod yn iawn yn does. Fi wedi ffindio hwnna allan ar ffordd caled wrth dyfu blodau. Ond beth sy'n yn y diwedd, tu ôl i'r pethau yma I gyd, beth sy'n gwneud i'r pethau yma tyfu? Dyn ni angen pridd, da iawn ti. Beth sy'n tu ôl i'r pethau yma I gyd?
Wel, mae Duw tu ôl i'r pethau yma i gyd yn gwneud i popeth dyfu. Sut ydyn ni'n gweud diolch i Dduw? Ydych chi'n gweud diolch i Dduw? Weithiau, mae hwnna'n ateb onest iawn. Ydych chi'n gweud diolch amser bwyd? Ydyn ni'n cymryd amser yn ein diwrnod ni i gweud diolch i Dduw? Wel, heddi yn thema ni yw diolch, le dyn ni'n mynd i fod yn diolch i'r arglwydd a mol i fe am ei holl fendithion tuag ato ni. So, dyn ni'n mynd i cael bach o amser o addoliad nawr gyda Laura a'r band, so stewch chi ymlaen, a na i weddio cyn i ni fynd ymlaen. O Dduw Dad, ni'n diolch am y cyfle i ddod at ein gilydd bore yma, i ddathlu dy enw di, i moli dy enw di, o arglwydd wyt ti'n dad mor dda i ni. Ni'n diolch am pob un sydd yma, a sut y ti wedi'n caru ni i gyd. Ni'n diolch am yr holl fendithion i ti'n dangos tuag ato ni, a ni'n diolch yn arbennig heddiw am fwyd a diod a chartref. Felly bydd gyda ni yn ystod y gwasanaeth. Ni'n croesawu ti yma Ysbryd Glân i fod yn ein plith ni ac i siarad mewn i'n calonnau ni bore yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. Bore da pawb. Can gyntaf yw diolch Iesu. Ydy pobl hapus i sefyll? Neu? Bendigedig wyt ti yw y can arall.
Canon glori ddiw o'r ceg y babis. Eistedd. Diolch band. Felly bwr yma, does dim lot o gyhoeddiadau gwahanol i'r arfer wythnos yma. Felly, jyst yn ôl yr arfer grwpiau cymuned ar nos Fawrth, Sir Bach, Di Mercher, Clwb Ieuenctid, nos Fercher, Caricar Salem hyn wrth gwrs am 6. Felly, dim byd mawr. Yr unig beth byddwn ni'n hoffi roi yw rhag hysbys ar gyfer noson gyda adlais. Nawr, mae adlais yn prosiect addoliad Cymraeg. Benna dan arweiniad Meilir Geraint a Cadi Gwyn. A maen nhw newydd rhyddhau albwm o caneuon addoliad Cymraeg mis Awst. A mae'n hynod o gyffroes. A maen nhw'n gwneud taith bach o gwmpas Cymru ar hyn o bryd. A bydden nhw yma gyda ni yng Nghaersalem ar yr ail ar hugain o mis yma, sef nos Sadwrn, a bydden nhw hefyd yn arwain addoliad ni y bwrdd i Sul y 3 ar hugain. So, dyn ni'n rili edrych mlaen at hynna. A felly, yn y cyfamser, gwrandewch ar Spotify neu Apple Music neu ble bynnag ydych chi'n gwrando ar cerddoriaeth. A edrychwch, gwrandewch ar yr album ffantastig. Ydyn ni'n rili edrych mlaen i croesawu nhw adeg hynna. Nawr, mae casgliad unrhyw cyfraniadau bore yma yn mynd tuag at Banc Bwyd, fan hyn yn Gaernarfon. A fel oedd y can yna'n sôn, bendigedig wyt, pa mae'r tir yn cynhyrchu ffrwyth, ond bendigedig yw Duw hefyd, pa mae yna ddioddau, pa mae'r baich yn drwm. A dyn ni ddim yn gallu anwybyddu y ffaith bod bobl yn mynd trwy amser anodd iawn, a mae fel ser bwlch rhwng y pobl sydd â modd, pobl sydd ag arian a'r bwlch rhwng y bobl sydd heb yn mynd yn fwy yn ein cymdeithas ni ar hyn o bryd. Dyna pha mae gwaith y Banc Bwyd mor bwysig. Felly hoffwn ni wahodd Trey i fyny. Dyn ni'n gwybod Trey, y gwaith ardderchog mae Trey yn neud gyda'r Banc Bwyd a Arwel a Lowri hefyd. Felly mae'r Banc Bwyd wedi bod yn gwneud casgliad penwythnos yma yn Tesco. Felly sut mae'r casgliad i mynd, Trey? Mi ath o'n dda iawn, nath ni bron rhedeg allan o boxes. Dwi'n teimlo fel dwi wedi bod yn rhedeg ar draws y lle dros penwythnos yma. Dyna rhywbeth gwych, de. So, da ni'n diolchgar iawn am pobl sydd wedi roi. Ffantastig. Mae bobl yn hael iawn. A mae pobl wedi dod â pethau fan hyn bore yma. Felly dyma enghraifft o'r fath o beth mae'r Banc Bwyd yn ei gasglu. Felly, Trey, ti'n gallu esbonio i ni, mae pobl wedi dod â'r pethau fan hyn heddi. Be sy'n digwydd pa mae'r pethau yma'n cyrraedd y Banc Bwyd? Na chi. Wel, mae'r Banc Bwyd chydig bach fo swyddfa bost. Pan gennych chi lythyr, da chi'n rhoi trwy blwch lythyr. Mae rhywun yn dod i'w gasglu fo, wedyn mynd efo i warws mawr, lle mae'n cael ei sortio. Wel, dyna'n union beth sy'n digwydd efo bwyd pan da chi'n rhoi yn y siop, neu yn y capel, neu rhywle arall. Mae'r bwyd yn dod ato ni, da ni'n sortio fo yn ôl y fath, da ni'n stampio fo efo dyddiad. A wedyn, da ni'n rhoi ar silff, lle fedrwn ni paratoi pecynnau bwyd i bobl yn hawdd, i bobl sy'n galw draw amdano nhw. Fantastic. Wyt ti'n teimlo mae pethau wedi mynd yn waith yn ddiweddar ar Banc Bwyd? Os yna mwy o bobl yn dod i'r Banc Bwyd ar hyn o bryd achos yr argyfwng costau byw? Pan waswn ni ddechrau gweld prisiau yn codi yn y Gwanwyn, oedden ni'n dechrau gweld mwy a mwy o bobl yn dod i fewn i'r Banc Bwyd. A mae hynna wedi para ers y Gwanwyn. Hyd at hyn, da ni wedi fwydo 2,000 o bobl eleni, ac mae blwyddyn ariannol y Banc Bwyd yn dod i ben diwedd mis Mawrth. Felly, da ni'n hanner ffwrdd trwy flwyddyn, a yn barod, da ni wedi bwydo 2,000 o bobl. Flwyddyn diwetha, ar gyfer y blwyddyn gyfan, 3,200 o bobl nathon ni fwydo. Felly mae pethau wedi prosuro eleni, oherwydd ar argyfwng cost y byw. Gret. Wel, mae hwnna'n pryderus iawn yn dydy. A pam ydyn ni fel Cristnogion yn gwneud y gwaith yma o gynnal Banc Bwyd? Ti'n gallu sôn chydig am hynna? Un stori dwi wedi bod yn myfyrio arni yn ddiweddar yw Iesu yn bwyd o'r 5,000. Sy'n stori gwych am sut oedd Iesu yn gofalu dros anghenion ffisegol pobl, anghenion bita pobl.
A dwi wedi bod yn trafod y stori efo Amelia, a mi nath i rannu rhywbeth diddorol iawn. Ers talwm y darlun oedd gen I hi yn ei phen, oedd Iesu yn cerdded dros bryn ac yn gweld y tyrfa oedd islaw, wedi casglu at ei gilydd. Ond bellach, y darlun oedd gen I oedd Iesu yng nghanol y dyrfa, efo pob dim sy'n digwydd o fewn tyrfa, pobl yn gweiddi arno fo, pobl yn gweiddi ar ei gilydd, pobl yn cario pobl eraill. Plant yn rhedeg o gwmpas y lle. A mae hyn wedi fagoffa fi bod Iesu reit yn y canol yna efo ni. Tydi o ddim bell I ffwr, mae o yn y canol efo I bobl o. Ac os da ni eisiau bod fel Iesu, os da ni eisiau bod yn yr un lle a fydde Iesu wedi bod, wel, dylen ni fod yna efo pobl yn helpu nhw a fi anghenion nhw, anghenion ysbrydol, anghenion emosiynol, ffisigol ac yn y blaen. Gret, diolch. Wel, dyn ni wedi dod ar rhai cyfraniadau bore yma. Sut arall gallwn ni helpu y Banc Bwyd, cefnogi'r Banc Bwyd? Wel, be sy'n ni'n awgrymu yw, bob tro da chi yn y siop, bachu un tin neu un pecad o fwyd a roio yn y man casgliad yn ffrant y siop. Dyna ffordd wych i'n helpu ni, tasa pawb yn rhoi un peth, so gyda ni pob dim da ni angen. Ond mae yna hefyd cyfleoedd I helpu yn y Banc Bwyd, os oes gennych chi ddiddordeb. Da ni angen pobl sy'n medru siarad efo pobl eraill am be maen nhw angen, sy'n medru helpu, sy'n medru annog pobl, sy'n medru cyfarfod â nhw lle maen nhw. Mae yna gyfle I bawb, really. Felly os oes gennych chi ddiddordeb, a croeso siarad efo fi am y peth, neu efo Arwel a Lowry, sydd wedi bod yn helpu yn y Banc Bwyd ers talwm iawn. Gret, diolch o galon ti Trey am rhannu. Newch chi roi clap I Trey. Newn ni jyst gweddio dros y Banc Bwyd. O arglwyddiad, I ni yn gweddio dros yn tre ni Caernarfon a ni'n gweddio yn arbennig dros gwaith y Banc Bwyd. Neud I helpu nhw, neud I arfogi nhw popeth sydd angen wneud y weinidogaeth arbennig yma. Dyn ni'n gweddio dros bobl sy'n gorfod wneud dewisiadau anodd ynghylch a cynnesu tai a bwydo'i hunain. Arglwydd, ni'n gofyn am cyfiawnder i'r bobl yma, ni'n gofyn am bod bobl yn gallu byw bywyd gydag urddas. Felly, dyn ni yn gweddio bydd y gyfiawnder di yn dod I deyrnasu. Yn enw Iesu. Amen. Iawn, mae'r clwb ieuenctid wedi bod yn sgwennu gweddiau, felly na I gwahodd yr ieuenctid nawr I ddod I arwen ni mewn gweddi. Pwy sy'n dod fyny I helpu fi? Mae Lydia, Elaine, Hannah'n helpu gyda rhai sy ddim eisiau sefyll o flaen pawb. Gweddion. O Duw, jyst yn gweddio I ti heddiw I ddeud diolch bod ti efo ni bob dydd a gael I ni jyst dweud diolch am y pethau ti wedi gwneud, y pethau da a bob dim. Yn dy enw di. Amen. O Dad, dwi'n diolch am cael hwyl gyda ffrindiau ac mynd i'r ysgol I weld y ffrindiau. Amen. Diolch am y cyfle I fynd I glybiau gwahanol I gweld ffrindiau a gwneud ffrindiau newydd. Amen. O Duw Tad, dwi'n diolch am tro dros ein pennau ac am NHS gyda gyd o'r doctorion yn y byd. Amen. A diolch Duw am Ukraine a gobeithio fydd y rhyfel yn orffen yn fuan iawn. Amen. Diolch i'r clwb ieuenctid am arwen ni mewn gweddi. Nawr te, ar eich byrddau, fe welwch chi rhai dail. A be dyn ni'n mynd I wneud nesaf yw licen ni I chi I naill ai sgwennu neu tynnu llun o rhywbeth chi eisiau diolch I Dduw amdano bore yma. Okay? So chi sgwennu neu tynnu llun ar un o'r dail. Os oes na ddim digon o dail, a siŵr o fod mae hwnna'n wir, falle edrychwch rownd I weld os oes un arall ar gael ar ryw fwrdd neu triwch fachu ryw darn o bapur o rywle.
So newn ni gael chydig o funudau i wneud hynna cyn dod nôl at ein gilydd. I'r bobl adre, mae croeso chi wneud rhywun peth, sgwennu lawr neu tynnu llun o rhywbeth ydych chi eisiau diolch i Dduw amdano. Felly gewn ni cwbl o funudau i wneud hyn. Iawn, grêt, diolch yn fawr iawn. Nawr, hoffen ni glywed rhai o'r pethau ydych chi'n diolch amdano. So, beth sydd gennych chi fan hyn, Alice? Diolch am ffrindiau teulu. Diolch am ffrindiau teulu, gwych. Caleb? Family tree. Family tree, diolch am y teulu i gyd. Fantastic, da iawn. Beth sydd ganddo ni draw fan hyn? Bwyd a siopa. Bwyd a siopa ac NHS. Rhywun arall fan hyn? Ysgol. Ysgol, grêt. Rhywun arall eisiau dweud beth maen nhw'n ddiolchgar amdano bore yma? Noah. Iechyd. Iechyd, ardderchog. Does dim byd mwy gwerthfawr na iechyd.
Rhywun arall eisiau dweud? Rhywun eisiau dweud? Anifeiliad a siocled. Anifeiliad o siocled, yes! A os maen nhw'n digwydd bod yn anifail ac yn siocled, hyd yn oed gwell. Rhywun arall eisiau rhannu be maen nhw'n ddiolchgar amdano bore yma? Helen. Iechyd, teulu, ffrindiau, sŵn yr afon. To meet Barbara. Cymdeithas y ffrindiau. That I can travel to visit. Cerdded hefo ffrindiau. Lyflu, lyflu. Pethau hyfryd. Fi'n hoffi sŵn yr afon. Diolch am y planed. Diolch am y blaned, ie, a'r ferchog da, Iawn Cadog. Os rhywun eisiau dweud rhywbeth fan hyn? Fi o lot i fi ddim eisiau deud o. Oce, ti eisiau dweud o fi neu dweud o pawb arall? Oce, iawn. Owain, ti eisiau dweud? Diolch am y môr. Diolch am y môr, ie. A dyn ni angen gofalu am y môr, dydyn? A beth am Enlli? Bwyd. Bwyd, ie, ie. Rhywun peth Enlli, fi'n diolchgar am bwyd. Pwy sy'n ni draf fan hyn? Diolch am afala oren. Diolch am afal oren, ie, diolch y bed. A be mae Ned eisiau dweud? Wel, mae Ned yn diolchgar am cael cwtch gyda Eleri bore yma, dwi'n meddwl. Gweno, beth sgynnoch chi fyna chi eisiau diolch am? Cymylau a glaw. Cymylau a glaw, ie, pwysig. Dyn ni angen pob math o dywedd yn dydyn. Os rhywun heb cael cyfle eisiau dweud be maen nhw'n diolchgar amdano? Harry! Gwaith o dan pres. Gwaith i cael pres, ie, da iawn ti. Ydyn, ni'n diolchgar am gwaith i cael pres. Os rhywun arall eisiau rhannu, oedolyn neu plentyn? Wel, dwi'n credu dyn ni wedi cyfro eitha lot o bethau fyna, dyn ni'n gallu bod yn ddiolchgar amdano, dydyn? Oce, iawn. Felly, dyn ni'n mynd i cael cyfnod arall addoliad. Falle na i gweddio dros yr holl pethau yna, a wedyn gewn ni cyfnod o addoliad. A be bydde neis yw bod chi'n dod i hongian eich gweddi chi o diolch ar y goeden fan hyn, yn ystod y gan. So, na i gweddio, a wedyn, wneith y band dod nôl fyny, a wedyn gallwn ni dod i hongian yn gweddiau tra bod ni'n addoli. Felly, gewn ni jyst gweddio gyda'n gilydd i ddechrau. O arglwydd, i ni'n diolch am yr holl bethau dyn ni wedi sôn amdano fyna, am iechyd sy'n mor werthfawr i ni, am waith, am ffrindiau a theulu, am ein bwyd, oren, afalau, am anifeiliad, am siocled, am y môr, am ein planed ni, am yr tywydd, am sŵn yr afon, am cyfarfod ffrindiau newydd. I ni'n diolch i ti am yr holl bendithion sy'n dod wrtho ti a sy'n jyst yn adlewyrchu Duw mor dda wyt ti. O arglwydd, jyst helpa ni fyth i anghofio bod popeth yn dod o dy lawdi, bod y daioni yn dod o dy lawdi. Felly ie, bendithia'r holl gweddi yma y bore yma yn enw Iesu Grist. Amen. Felly yn ystod y canu nawr, croeso chi ddod i hongian eich deilen ar y goeden, oce?
O, diolch Iesu am bob peth wyt ti'n rhoi i ni. Mae dy ddaioni di yn rhedeg ar yn hôl ni. Hyd yn oed mewn amseroedd anodd, rwy ti gyda ni. Rwy ti'n cerdded gyda ni yn y storm. Felly, dyn ni yn canu clod y ti arglwydd am dy ddaioni di. Amen. Gewch chi eistedd. A mae Caleb a Alice yn mynd i ddarllen i ni. Caleb, ti'n dod ymlaen? Alice, ti'n dod ymlaen? Sawl cant. Gwaeddwch yn eich alu'r arglwydd, holl bobl y byd, a folwch yr arglwydd yn llawen, a fod o'i flaen gan dathlu. Cyfeswch mae'r arglwydd sydd Duw, fe ydy'r un a gwnaeth ni, a ni yw e pobl o, y defaid mae'n gofalu amdanyn nhw. Ewch drwy'r giatiau gan ddiolch iddo, ac i mewn i'w deml yn ei foli. Rhowch ddiolch iddo, a bendithio ei enw achos mae'r arglwydd mor dda. Mae'n ei helioni yn ddiddiwedd, ac mae'n aros yn ffyddlon o un genhedlaeth i'r llall. Ardderchog, da iawn chi. Ardderchog. Nawr te, so da ni wedi bod yn edrych bore yma ar diolch, a dwi eisiau siarad am 3 peth. I bwy ni'n diolch, pam ni'n diolch, a sut da ni'n diolch. So gynta, i bwy ni'n diolch. Pwy sy'n eisiau gweiddi allan i bwy ni'n diolch? Duw, Iesu, Ysbryd Glân, ie, wir. I Dduw. A Duw, da ni'n cael galw yn tad nefol. Nawr, sut un yw Duw? Os rwy'n eisiau gweud gair yn disgrifio Duw wrtho fi? Anhygoel. Cariadus, da iawn. Rhywun arall? Ffyddlon, gwych. Anhygoel o dda. Ie, holl bethau ma'n wir, yn nerthol, yn bwerus, fe sydd ti'n creu ni. A fel oedd Alice yn gweud, mae'r arglwydd mor dda, mae'r salm yn gweud. Mae daioni Duw i'w weld yn y byd o'n cwmpas ni, yn dywe. Ydy yn Dduw sy'n bell i ffwrdd? Na, dyw e ddim yn bell i ffwrdd. Da ni'n gallu galw fe'n dad, yn dad. Mae e wedi dangos i ni ei hun yn Iesu Grist. A drwy Iesu Grist, ni'n cael dod yn blant iddo fe. Felly Duw ni ddim yn Dduw sy'n bell i ffwrdd. Mae'n Dduw sydd wedi dod yn agos i'n plith ni. A mae fe eisiau bod yn rhan o'n bywydau. Duw sy'n rhoi popeth i ni. Am bennaf oll, ni'n diolch am ei fab Iesu Grist. Bu farw ar y groes yn iawn drosto ni, fel bod ni'n gallu cael maddeuant pechodau a'r rhyddid a bywyd newydd. So dyna pwy da ni'n ddiolchgar iddo, Duw y Tad. Nawr pam da ni'n diolch? Wel, dros y blynyddoedd diwetha, mae yna lot o sôn wedi bod am bobl, dim yn y byd Cristnogol nawr, yn y byd secular, yn gweud pa mor bwysig yw diolch a meddwl trwyddo beth yw'r pethau sydd wedi digwydd yn ystod dydd a bod yn ddiolchgar am y pethau yna. A mae seicolegwyr yn gweud bod hwnna'n dod â lot o bethau da a mae gan dda i meddwl ni, a mae lot o sôn am iechyd meddwl yn does, a bod hwn yn dda i'n iechyd meddwl ni. Achos mae'n rhoi persbectif i ni ar bethau. Ond, byddwn ni'n disgwyl bod Cristnogion yn gwybod hynna'n barod, wrth gwrs, bod ni'n gwybod pa mor bwysig yw bod yn ddiolchgar ac yn ddiolchgar i Dduw. Ond, fel o rhywun yn gweud ar y dechrau, dyn ni'n gallu anghofio dydyn. Dyn ni'n gallu anghofio dweud diolch. A dyn ni'n gallu anghofio rhoi lle yn ein bywyd ni i Dduw. Ond mae mor bwysig cael yr amser yna bob dydd i rhoi diolch i Dduw, i foli fe, i diolch iddo fe am bopeth mae'n rhoi i ni, popeth mae wedi wneud drosto ni. A mae'r Apostol Paul yn y Testament Newydd yn sôn lot wrth yr Cristnogion yn yr Eglwys Fore am bwysigrwydd diolch. Achos mae diolch yn helpu ni i gael agwedd dda, i gydnabod yn gwendid ni, i'n gynabod bod ni'n hollol wan a bod ni angen Duw yn ein bywyd. Nawr, chi'n gallu bod, maen nhw'n gweud bod chi'n gallu bod yn berson, yn un o ddau berson. Person sy'n gweld cwpan yn hanner llawn neu hanner gwag, yn optimist neu'n pessimist. Wel, dwi'n meddwl mae cael agwedd o gweud diolch
A marfer dweud diolch I Dduw bob dydd yn helpu ni cael agwedd da at bywyd ac un gobeithiol. Ond wedi dweud hynna, mae'n anodd weithiau dweud diolch yn dywe. Pan mae pethau yn anodd arno ni, pan dyn ni'n mynd drwy amser heriol, pan dyn ni'n teimlo fod y byd I gyd yn ein herbyn ni. Mae'n anodd cael bod yn ddiolchgar. Ond hyd yn oed yn yr amseroedd yna, mae Duw, os da ni'n bod yn ddiolchgar, bydd Duw yn helpu ni I weld sut mae yn cerdded gyda ni yn y storm. Dyw ddim yn gadael ni, mae e'n ffyddlon. Felly, dyna pwy ni'n diolch, pam ni'n diolch, ond sut I ni'n diolch? Nawr, pan dyn ni'n siarad am gweud diolch, wrth gwrs mae'n bwysig dweud diolch pan mae rhywun yn gwneud rhywbeth iddo chi neu be bynnag. Ond dyw ddim jyst am dweud diolch, nag yw e. Y peth mwyaf pwysig a mwyaf heriol yw byw bywyd diolchgar. Byw bywyd sy'n ymateb I cariad Duw tuag ata ni. Os pan dyn ni wedi clywed mor fawr yw cariad Duw ata ni, mae rhaid I ni ymateb yn does. Mae rhaid I ni ymateb gyda'n bywydau ni. A naill ai dyn ni'n gallu cerdded I ffwrdd o Dduw, neu dyn ni'n gallu rhoi yn bywydau ni I Dduw. Nawr, mae byw bywyd hael yn bendithio a caru eraill, fel mae Duw wedi gwneud I ni'n gyntaf, yn ffordd dyn ni yn gallu byw bywyd diolchgar. Dyna beth yw gwir diolchgarwch, pan dyn ni'n ymateb gyda'n bywydau, ffordd dyn ni'n byw yn bywyd I Dduw, I diolch iddo fe am y cariad mae wedi rhoi ata ni. Felly mae bod yn ddiolchgar dim jyst yn air, mae'n agwedd meddwl, mae'n ffordd o fyw. A mae yna wahaniaeth rhwng byw fel dyletswydd a byw allan o gariad hefyd. Achos da ni'n gallu jyst wneud byw bywyd allan o ddyletswydd a trial wneud y pethau sy'n iawn, ond dyw hwnna ddim yn rili yn byw bywyd o gwir ddiolchgarwch. Mae byw bywyd o diolchgarwch yn dod allan o gariad ac yn sy'n ymateb i'r cariad mae Iesu Grist di dangos ata ni. Mae wedi caru ni'n llwyr. Mae e'n gweld ac adnabod pob un ohono ni. Mae e'n gweld ni ar y dyddiau da a mae'n gweld ni ar y dyddiau drwg. Ond mae dal yn dewis ein caru ni. Mae dal di mynd ar y groes dros da ni. Mae'n dal wedi ennill buddigoliaeth ar y groes. A achos bod di atgyfodi, dyn ni hefyd yn gallu cael bywyd newydd ynddo fe. Ac am hynna, mae e'n heiddi yn diolch ni, mae'n heiddi'n mawl ni, mae'n heiddi'n bywydau ni gyd. Gen I weddio. O Dduw Dad, ni'n diolch I ti am bob bendith ti wedi rhoi I ni bore yma, drwy gydol yr wythnos, a yn ein bywydau arglwydd. Ni'n diolch am dy gariad hael tuag ata ni. Ni'n diolch am waith Iesu Grist ar y groes, bod e wedi atgyfodi a bod e'n teyrnasu heddiw yn y nefoedd. Ac bod pethau o'n cwmpas ni'n gallu edrych yn anodd ac yn heriol, diolch I ti bod Iesu yn teyrnasu. I arglwydd, ni'n jyst yn gweddio byddwn ni'n gallu byw bywydau sy'n wir ddiolchgar, byw bywydau sy'n ymateb I dy gariad di, a bod ni'n dangos dy haelioni anhygoel di I bobl eraill drwyddo ni. Felly ni'n diolch arglwydd am popeth heddiw, bendithia ni bore yma ac am yr wythnos sydd I ddod. Diolch I ti am pob peth dyn ni'n cael yn dy enw di. Amen. Felly dyn ni'n mynd I orffen gyda emyn mor fawr wyt ti. So diolch I Laura a'r band eto. Ydyn ni eisiau just sefyll? Cymryd o'n plen.
ni ddweud y gras wrth ein gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, hyd nawr oedd, hyd byth. Amen.